Senina ras turang, jemaat GBKP Bandung Barat, mari sipesikap ukurta, gelah radu ras kita ngikuti kebaktian enda. Si pemena lebe, mari sipuji Tuhan. I bas Kitab Ende-enden 327, ayatna 1 ras 2. Tuhan Dibata si nemani, sejumpa ka kita pagi, Ia tetap singkawali. Tuhan Dibata si nemani, sejumpa kita jumpa ka, Dibata si pejumpa kita. Sejumpa kita jumpa ka, Dibata si pejumpa kita. Tuhan Dibata si nemani, tadingna cilinggemenndu, pedahna pangan tendinndu. Tuhan Dibata si nemani, sejumpa kita jumpa ka, Dibata si pejumpa kita. Sejumpa kita jumpa ka, Dibata si pejumpa kita. Kata pengalo-ngalo ras momo. Turang ras senina i bas Tuhanta Jesus Kristus, selaku serayan Tuhan, ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. Man bandu kekelengen kami si sekalenda denga erkebaktin i bas gerejanta enda, ikataken kami mejuah-juah. Kerehenndu nambahi keriahen man banta kerina. I bas bena kebaktinta, mari dage sidengkehken momo kerna perdalinen perpulungen Tuhan, bage pe rencana pelayanen gerejanta ku bas wari-wari si reh enda. Bagi biasana, momo gerejanta enggo ibagiken i bas grup WA Jemaat Bandung Barat. Tapi bage gia lit i jenda sada momo tambahen, emkap kerna berita sakit opname. Sakit opname turang seninanta Nande Joseph Sembiring beru Sitepu, anggota PJJ Sektor 1. I bas tanggal 1 bulan 6 tahun 2021, irawat i Rumah Sakit Dustira, janah enggo mulih ku rumah. Mari sitotoken, gelah kekelengenta enda banci reh sempurnana kesehatan si lit i bas ia. Bengket kita ku bas kata penaruh. Minggu enda kita ku bas Minggu UEM, United Evangelical Mission, selaku tanda maka gerejanta ngelitken Minggu Ekumene i bas kebaktinta. UEM e me lembaga misi Jerman nari, janah genduari anggota UEM enda lit i bas telu benua, e me Asia, Afrika, ras Eropa. Khusus i bas UEM Regional Asia, i bas tanggal 4 Juni tahun 2021, genep berumur 25 tahun. Tandana kita pe ikut i bas anggota UEM, maka minggu enda sibahan Minggu UEM, raduken ras kerina anggota-anggota UEM. Tema i bas Minggu UEM enda e me, melayani dan menjadi berkat, ngelai ras jadi pasu-pasu. Tandana kita ersada, e maka kebaktinta enda raduken ras kerina anggota UEM i bas Regional Asia, make liturgi i bas gereja BNKP, Banua Niha Keriso Protestan. E maka arah kebaktin enda kita iajuk guna ngidah kinirsadan gereja-gereja anggota UEM, gelah sada pengidahta ras ngasup i bas ngelai ras jadi pasu-pasu i bas majekken kula ni Kristus. Perpulungen, mari radu ras kita tedis. Sipuji ka Tuhan i bas Kitab Ende-endenta nomor 71 ayatna si pemena, Teman si Sada Perukur. Teman si sada perukur, si ndarami senang je. Ku bas Yesus legi ukur, maka jumpa dame e. Ia kap penikutenta, kita kap ngawana e. Tuhan Yesus kap gurunta, kita ajar-ajarna e. Perkuah ate Tuhan Jesus Kristus, ras kekelengen Dibata Bapa, ras kerembaken Kesah Si Badia nemani kita kerina. Kekelengen ni Tuhan, i bas kebaktin enda kita ngerayaken dua peristiwa si penting, e me Minggu UEM ras internasionalisasi UEM si pe-25-ken. Sikataken bujur man Tuhan i bas perkembangen kiniteken ras i bas perdalanenta raduken ras kerina gereja si ikut i bas UEM selaku sada keluarga, e me keluarga besar UEM. I bas Kristus labo lit gereja mbelin ntah gereja kitik, labo lit gereja musil ntah pe gereja si bayak, labo lit gereja kuta ntah pe gereja kota. Kita kerina e me gereja kula ni Kristus. Janah si seri nge kerina i bas ndahiken dahin gelah ras jadi pasu-pasu man doni enda. Amin. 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 Masuk kita ku invokasio. Dibata Bapa kami si mulia ras erkuasa seh rasa lalap. I bas pengarak-ngarak Kesah Si Badia, gerejaNdu enggo nehken Berita Si Meriah. Khusus erkelangken Badan Misi Rheinisch Jerman, enggo ngaturken ras erbahan sada organisasi i bas sada keluarga, e me keluarga besar UEM. Enggo 25 tahun dekahna kami erdalan ras ngelai ras-ras. Kerina enda jadi erkiteken keleng ateNdu, o Tuhan. Kam enggo mpersada ras nampati kami i bas kinirbagen si lit i tengah-tengah kami. Terpujilah Kam, Tuhan. Arah kebaktin enda ate kami ngerayaken ras ngerenungken kinirsadan kami. E maka rehlah Kam ku tengah-tengah kami, Tuhan. Berelah KesahNdu si Badia guna mpeteguhi kiniteken, pelimbarui, ulangi kami, pelimbarui perpadanen kami ras terangilah pusuh kami. I bas gelar AnakNdu Jesus Kristus si nggeluh ras erkuasa seh rasa lalap. Amin. Mari sialoi invokasio enda, rende kita arah Kitab Ende-endenta nomor 71 ayat 3. kerina si tek bandu e, gelah sikeleng-kelengen ngikutken pedahndu e. Tudu ku bas kebenaren, e me kap atendu pe, kam me jadi penalemen, gelah kami la bene. Banci kam kundul kerina. Pengogen Kata Dibata. Mari sioge Kata Dibata si tersurat i bas Masmur 133 ayat 1. Andiko ulina ras senangna, adi kalak si ersenina ersada perarih. Guna ngaloi Kata Dibata enda, mari sipuji Tuhan i bas Kitab Ende-endenta nomor 417 ayat si pemena saja. Kam, Yesus Tuhanku, palas kegeluhenku, reh aku ngadap man bandu. Teguhlah min aku i bas dalani geluhku, la ula celus dahiku. Dengkehken sorangku, erlebuh, o Tuhan, ngendesken pingko-pingkoku. Alemi min salah dosangku, o Tuhan, la atap bas kiniulin. Bengket kita ku bas pengakun dosa. Turang ras senina, marilah siakuken dosanta ras mindo pengalemi dosa i duri Dibata nari. Bengket kita ku bas paksa teneng. Amin. O Tuhan, megati gejap kami maka Kam la lit i bas kegeluhen enda ras la isaksiken kami Kam selaku Dibata si sembah kami. Usuren diri kami saja ngenca iukuri kami, ras la ngidah penampat teman kami si deban. Megati pe kitik ukur kalak si deban ibahan kami, ras la mediate nandangi erbage-bage kinilaadilen si jadi ras i sekelewet kami. La kami kepate nandangi kalak si susah, picet ukur ras si medanggel. Arusna kami me si nampatisa, tapi la ilakoken kami. Alemi min kami, o Tuhan, i bas kami ngukuri diri kami saja, cian ate, meganjang rukur, si erbanca kami la ncidahken kinirsadan gerejaNdu. Bengket kita ku bas paksa teneng. Amin. Mari tole siakuken dosanta man Dibata, arah Kitab Ende-endenta nomor 436, ayat si pemena ras si peduaken. Kuakuken kerina salahku i adepen Dibatangku. Tuhu kugejap mbue dosangku. Sabat nari kap pergeluhku. Mekuah min atendu aku, sasapkenlah dosangku. O Tuhan, teguhlah min aku, la tetap jingkangku. Lalap kuinget salah dosangku, kugejap salah lepakku. Dosa nge lalap perbahanenku, kulakoken si la ngena atendu. Mekuah min atendu aku, sasapkenlah dosangku. O Tuhan, teguhlah min aku, la tetap jingkangku. Perpulungen asa bancina ipindo kami, mari ras kita kerina tedis. Berita pengalemi dosa. Selaku persuruhen Dibata, aku nehken katana man banta kerina si enggo ngakuken dosana. Nina, Tuhan e perkuah dingen perkeleng kap. La pedas Ia merawa, dingen dem alu keleng ate si tetap. Kentisik ngenca Tuhan nembeh, Ia labo rasa lalap merawa. Labo kita iukumNa sue ras dosanta. Labo Ia erbalas man banta sue ras kesalahenta. Tapi bali ras ganjangna langit i babo doni nari, bage kal me belinna keleng ateNa man kalak si erkemalangen man baNa. Bagi dauhna timur i barat nari, bage me ipedauhNa dosa-dosanta i bas kita nari. Masmur 103 ayat 8 seh 12. Erkite-kiteken dosanta enggo ialemi Dibata, e maka mari sipuji Ia arah Kitab Ende-endenta nomor 432 ayat 1 ras si peduaken. KataNdu Tuhan sekel ergana, KataNdu Tuhan sekel ulina. Ergan asa emas ras permata, ulin asa erta doni enda. Ajarilah, Tuhan, kami ngergakenca. Ajarilah, Tuhan, kami ngertikenca. Ajarilah, Tuhan, kami ngalokenca. Ajarilah, Tuhan, kami ndalankenca. KataNdu Tuhan petetap ukur. KataNdu Tuhan pagulam ukur. E me ngenca si la pernah luntur. Marilah Tuhan kami ngalokenca. Ajarilah Tuhan kami dalankenca. Perpulungen, banci kam kundul. Seh kita ku ngoge Kata Dibata bagian si pemena. Enda kari si bahan secara responsoria. Kami kari bas mimbar nari ayat si ganjil, kam perpulungen ayat si genap. Mari sioge Kata Dibata si tersurat i bas Kejadin 50 ayat 17 seh 21. Isuruhna kami mindo man bandu bagenda, "Elemilah salah senina-seninandu asum ibahanna nai si la mehuli man bandu." Erkiteken si e, mindo kami gelah ialemindu salah si enggo ibahan kami man bandu. Kami enda kap suruh-suruhen Dibata si isembah bapandu. Tangis Jusup tupung ialokenna tenah enda. Dungna senina-senina e jine reh erjimpuh i adep-adepen Jusup nina, "Kami enda reh jadi budakndu." Tapi nina Jusup man kalak enda, "Ola mbiar, labo banci aku jadi gancih Dibata ngukum kalak." Jahat sura-surandu man bangku, tapi enggo isalihken Dibata e jadi si mehuli, gelah arah e banci iselamatken Dibata kesah nterem kalak si nggeluh denga genduari. E maka ola padah sitik pe kam mbiar. Aku pekena-kena kam ras anak-anakndu. Dage alu kata si melias e, ipetetap Jusup mulihi ukur senina-seninana, seh maka malem atena kerina. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata, dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya! Haleluya, haleluya, haleluya. I bas kita megiken Kata Dibata, mari lebe ras kita ertoto, ertoto kita. Ikataken kami bujur bandu, o Tuhan, i bas warindu si badia enda, banci ka kami iatankenNdu ikut muat bagin i bas rumah kami sekalak-sekalak, i bas keberadaan kami, untuk muji gelarNdu, bage pe kentisik nari i bas kami megiken kataNdu. Sura-sura dingen pengarapen kami i bas warindu si badia enda, i bas ibadah Minggu kami i bas paksa enda, kami banci ndatken pergegeh, geluh kami ipelimbarui, pusuh perukuren kami iubahken ras pengangkan kami kerna Kam ertambah-tambah arah kataNdu si seh man kami i bas paksa enda. E maka Tuhan, ngerana dage Kam man kami kerina, sehken dage sura-suraNdu man kami, sebab kami reh ku Kam. Erkelangken Yesus Kristus, Tuhan ras Juru Selamat kami si nggeluh. Amin. Perpulungen si ikelengi Tuhan Yesus Kristus, mari sibuka Pustaka Si Badiata, si jadi bahan renungen man banta i bas wari Minggu enda, ibuat i bas Padan si Mbaru, Kitab Injil Markus 3, ayat 20 seh kari ku bas ayat 35. Bagenda Kata Dibata man banta kerina. Kenca Yesus mulih ku rumah, minter ka pulung jelma si nterem. seh maka lanai sempat Yesus ras ajar-ajarNa man. Sangana ibegi keluarga cakap maka lanai ia sehsa, e maka reh ia ngelegi Yesus. Guru-guru agama si reh i Yerusalem nari ngatakensa maka i bas ia lit Balsebul. Pengulu setan e nge si mereken kuasa man bana, maka terpelawesna setan-setan, nina. E maka idilo Yesus kalak ndai, jenari iturikenNa piga-piga perumpaman nina, "Kuga banci setan pelawes setan? Adi i bas sada negara lit perubaten ras perpecahen, tentu la ndekah umur negara ndai. Bage pe adi i bas sada jabu turah rusur perubaten, tentu la ndekah umur jabu e. Jadi adi kerajan setan erbelah-belah, tentu lanai ia erkuasa, janah enggo seh pe kedungenna. Ise pe labo ngasup bengket ku bas rumah kalak si megegeh guna ngerampasi erta-ertana, pala iketna lebe kalak si megegeh ndai. E maka banci irampasina. Ingetlah, kerina dosa-dosa ras cakap si ncikuraki Dibata, banci ialemi Dibata. Tapi kalak si nimbak Kesah Si Badia, asa ndigan pe la ialemi. Sebab enggo ibahanna dosa si rasa lalap." Enda ikataken Yesus, sebab piga-piga enggo ngataken maka Ia keseluken setan. E maka reh nande Yesus ras senina-seninana. Isuruhna kalak ku rumah ndilo Yesus, janah ia kerina nimai i darat. Ikataken kalak si nterem si kundul kelewet Yesus e man bana nina, "Ah, nandendu ras senina-seninandu i darat kam atena." Erjabap Yesus nina, "Ise kin nandeKu? Ise kin seninaKu?" Ipernehen Yesus kerina kalak si kundul i kelewetNa jenari nina, "Nehenlah, enda me nandeKu ras seninaKu. Ise si nehken peraten Dibata, ia me seninaKu, turangKu, ras nandeKu." Terjeng jenda Kata Dibata si seh man banta. Perpulungen si nikelengi Tuhan Yesus Kristus, minggu enda iperingati kita e me kap Minggu UM. Ya. UM enda adalah persadan gereja-gereja si la hanya Indonesia enda ngenca, tapi lit i bas telu benua yang berpusat di Jerman. Tujun i bas kita mperingati Minggu UM, tentu ngingetken kita sebagai kalak si tek man Tuhan, khususna kita GBKP, bahwa tanggung jawabta, ertina kal bicara rukur kita sedekah enda kerna dirita, kerna sektorta, kerna perpulungenta, runggunta, klasista, gerejata GBKP, kepeken e la japahna pe. Bicara lit gia siakap si la payo i bas perpulungenta, i bas sektorta, adi sioge kal Kata Dibata ndai, langa japa pe persoalenta e. Ya. Langa japa pe persoalenta e. Ntah pe bage ka sebalikna. Dikone lit hal-hal si erbahansa meriah ukurta, malem ateta, i bas persadanta, bas sektorta, bas runggunta, langa japa pe e adi ibandingken ras Minggu UM si iperingeti kita i bas wari enda. Bahwa tanggung jawabta la terjeng sektorta, la terjeng gerejata GBKP, la terjeng gerejata i bas sada negara ngenca. Tapi kerina negara-negara lit persadanta, lit tanggung jawabta. Ya, lit tanggung jawabta. E maka, adi ning kami Minggu UM si iperingati kita i bas minggu enda adalah erbahansa kita terbuka, erbahansa kita melepaskan keinginan-keinginan secara pribadi, secara perpulungen, secara gereja. Tapi mari kita membuka diri bahwa di luar sana begitu banyak tanggung jawab, begitu banyak persoalan, banyak orang yang mengulurkan tangannya untuk meminta bantuan. Uga keberadaanta, apakah kita puas dengan keberadaan kita yang sekarang? Apakah kita sudah merasa cukup dengan keadaan kita yang sekarang? Ya, la padah sada negara, mungkin sada sektor pe lenga kita ngasup. Ya, e maka aku rusur labo kuakap pas adi ikataken, "Ise kin ah ndai?" Ya, pertua sektor sada. Berarti pertua sektor sada la pertua sektor waluh. Ya. Situhuna kal pertua e adalah pertua se-GBKP. Saja ngenca rumahna tading bas sektor sada. Ya. Jadi, i bas kita ngataken serayan e, pertua e, apalagi ka i bas lit kesalahan, kekurangan ibahanna, sektor piga kin ah ndai, pertua sektor piga kin ah ndai. Ataupun bicara lit masalah i bas sada sektor e, ise kin je pertuana, ise kin je serayanna. Itu menunjukkan bahwa kita masih tertutup. Kita masih senang bermain, melayani, ya cukup siakap. Sektor te ngenca. Cukup siakap i bas lingkup te ngenca. Jore. Ya, sementara kita tidak lagi membuka diri terhadap persoalan-persoalan si lit. Saja ngenca jago ka kita rusur pe bage. Me harus ka kin serayan sektorna lebe maka ku kita ninta ka. Payo memang bage. Tapi ula kari i bas si mesera e, ntah pe i bas utang e, bage kita ngerana. Ya, arusna lanai bage. Kita adalah bagian dari persekutuan-persekutuan gereja, la hanya Indonesia ngenca, tapi seluruh dunia. Ya. Lanai sipake alasen-alasen si erbahansa la kita ertanggung jawab. Tapi kita mulai membuka diri. Perpulungen si ikelengi Tuhan Yesus Kristus, kai si ate Tuhan Yesus pesehna man banta i bas minggu UM enda? E akap kami si penting. Kai gia ninta kari? Ya. Si jelas kai sura-sura Tuhan. Apa yang Tuhan inginkan i bas minggu enda? Ntah selama enda la seh pikirenta ku je. Kita tenggelam i bas pelayanenta masing-masing. Ya, kurang terbuka kita bahwa galang kepeken tanggung jawab si isehken Dibata man banta. Adi sinen i bas teksta, i je ikataken maka si melatar belakangi ogenta enda adalah litna penungkunen. Ya, litna penungkunen. Kerna ise kin Yesus e? E maka i bas litna penungkunen ise kin Yesus e, lenga pe jelas jawapenna, enggo mulai je berkembang rumor, enggo berkembang cakap. Lit turah rasa curiga, lit i je penghakiman. Maka katakenna je kuasa ise nge lit i bas Yesus. Ise kin Yesus e? Bagi sieteh, maka teks enda itulisken bahwa pengajaren Yesus itu mengubah kebiasaan-kebiasaan si lit i bas paksa si e. Pengajaren si isehken Yesus begitu banyak menginspirasi orang-orang yang ada di sekitar itu. Ya, sengget mamang ate kalak. Pengajaren si isehken oleh Yesus berbeda. Ya. Adi selama enda kalak, ya, nggeluh i bas undang-undang hukum Taurat, Yesus ngatakenca maka ia enggo ibebasken. Kerehen Yesus adalah untuk membebaskan orang-orang di bawah kungkungan hukum Taurat. Jadi enda mereken sada pengharapen kal. Sebab selama enda kalak berpikir, labo mungkin sekalak manusia bisa sempurna dengan melakukan hukum Taurat. Ya, hukum Taurat yang dari awalnya itu hanya 10 pedah Dibata, tapi kemudian diterjemahkan, ditafsirkan, itu lebih dari 300 pasal. Ya, banci sibayangken, 10 kin pe ndai kapndu latih nge ngelakokensa. Enda itafsirken, iterjemahken dengan ratusan pasal-pasal. E maka bali, adi terdalanken pe misalna 299, sada kal je la terdalanken, itu tidak sempurna. Coba kita bayangkan kalau kehidupan kita dibayangi oleh rasa bahwa la kita benar. Ibadahta e la benar. Penembahenta man Tuhan e la sempurna, kuakap latih kal kita nggeluh. Maka percaya diri denga kita genduari. Me yakin kal kapndu kita maka kiniteken si ibereken Tuhan man banta ras e si geluhi, ya, kiniteken si ipilih kita i bas paksa enda, e njamini kegeluhenta, e kuakap e ngerbahansa maka kita percaya diri denga ndalani kegeluhen enda. Langa disieteh kal lit je salahna, ah, guapa pe kiniteken man Yesus e, lo lit e, lo tuhu e ninta rusur, kuakap la kita tenang. Labo kita tenang, labo kita semangat. Man kai e, untuk apa? Kalau kita justru ragu dengan iman yang ada dalam diri kita. Maka la kita ragu erkite-kiteken kita yakin. Roh Kudus meyakinkan kita bahwa kebenaran firman Tuhan e tuhu-tuhu bersumber i bas Dibata. E maka kita percaya diri ndalani kegeluhen enda, kai pe nin kalak. Uga pe ia carana menghujat Yesus, kita tetap tidak membalas karena kita memiliki rasa percaya diri. Kalak si la percaya diri, e ngerusur si membalas. Sebab mbiar ia lit celah guna ngenen kesalahan, kita la lit celahna. Silahkan saja. Kai pandangen-pandangenna. Si jelas kita merasa percaya diri dengan Tuhan yang kita sembah. Jadi perpulungen si ikelengi Tuhan Yesus Kristus. Ya. Lit keraguan. Ada keraguan bahwa kuasa ise nge si lit i bas Kristus. Ya. Penghakiman, ya, tuduhan, bahkan adi i bas teksta katakenna i bas perikop, Yesus ikataken kalak Balsebul. Balsebul e ia adalah raja, ya, di atas raja, penguasa kegelapan, ya, pengulu setan. Sebab mamang ate kalak kerina, engkai maka Yesus ngasup pekeke kalak mate? Engkai maka Yesus mampu menyembuhkan orang sakit? Kenapa Yesus bisa mengubah hati seseorang? Kenapa pengajaran Yesus begitu berpengaruh? Berbeda dengan yang lain. Ini kan jadi bahan percakapan. Jadi perukuren. Sehingga pada waktu si melala kal kalak si ersura-sura ndahi Yesus. Semua orang ingin mengenal, mendengar pengajaran Yesus, sehingga i bas teksta katakenna, lanai sempat Yesus man ras ajar-ajarNa erkiteken sibukna Ia melayani. Sada fenomena si luar biasa. Ya. Lanai Ia sempat istirahat erkiteken minter ka pulung. Ya. E maka, pada waktu si, la hanya Yesus ikataken lit i bas Ia kuasa setan, kuasa kegelapan si ngasup melakukan hal-hal yang aneh, hal-hal yang di luar dari logika. Tapi lit kalak, ayat 21 katakenna, sanga ibegi keluarga cakap. Keluarga, nandena, senina-seninana, begina cakap maka Yesus e enggo lanai sehsa. Enggo adon. Ya, lanai sehsa. E maka ersura-sura nandena ras seninana ngelegi Yesus. Keluargana nandena ndai pe lanai tek man Yesus erkiteken fenomena si lit. Erkiteken percakapen, erkiteken tuduhen-tuduhen si lit. Ya. Padahal kai si ikataken Yesus enggo leben ituriken i bas padan si ndekah. Semua yang dilakukan oleh Yesus di Perjanjian Baru itu terlebih dahulu sudah dikonfirmasi, sudah enggo ikataken, iberitaken i bas padan si ndekah. Aturna lanai kalak enda sengget. Kerina tanda-tanda ndai enggo igenapi oleh Yesus. Tapi bagem kemanusiaan, bagem kemanusiaanta. Ya. Ada banyak yang melatarbelakangi peristiwa enda. Salah sada lebe adalah rasa ketidakpuasan guru-guru i Yerusalem. Dan mungkin saja bisa jadi, ya, iri hati, cian ate. Ya. Sebab adi la seri, biasana adi kita manusia, adi la seri kita ras kalak, susah kal siakap jadi temanta. Ape ka adi kalak Karo nina ACC, ya, anceng, cian, cikurak. Puji Tuhan adi gundari lanai lit si e i bas kita. Susah kal siakap melihat kesuksesan orang lain. Padahal enggo ibereken Tuhan kesuksesan man banta. La ka ateta kalak si deban bagi kita. Ya, itulah salah satu yang melatarbelakangi guru-guru Yerusalem, kalak Parisi, si selama enda terkenal, si selama enda segan mehangke kalak man bana. Kehadiran Yesus enggo menghapusken si enda kerina. E maka perpulungen si nikelengi Tuhan, kai si ilakoken oleh Yesus? Enda kap kami si penting i bas minggu UM enda. Apa yang dilakukan oleh Yesus? Ikatakenna i bas ayat 23. E maka idilo Yesus kalak ndai jenari iturikenna piga-piga perumpaman. Yesus menjelaskan situasi pada waktu itu dengan menggunakan perumpaman. Perumpaman ndai adalah untuk menjelaskan satu peristiwa, satu persoalan dengan memakai hal-hal yang ada di sekitar mereka. E perumpaman. E maka katakenna, "Kuga banci setan pelawesken setan?" Ya. Adi i bas sada negara lit perubaten ras perpecahan, tentu la ndekah umur negara ndai. Bage pe adi i bas jabu lit perubaten, dekahen rubat ngasangken erdame, kuga nge banci jadina jabu ndai? Ya. Jadi Yesus jenda ngatakensa, ya, teh Yesus kal maka orang-orang di sekitar pada waktu itu membutuhkan sesuatu kejelasan dengan memakai logika manusia. Uga maka banci kalak mate nggeluh mulihi, la kap teraloken logika. Uga maka banci penakit si enggo ivonis oleh dokter bisa sembuh karena jamahan tangan Yesus. Itu sesuatu yang di luar nalar kita manusia. La terukurken kita. Memang kadang-kadang kinitekenta diperhadapkan dengan hal-hal yang di luar dari nalar kita. Di luar dari logika kita. Apai kin kapndu perbahanen Tuhan e si banci teraloken kita dengan logika? Mari kita lihat peristiwa-peristiwa yang terjadi bas kegeluhenta. Teraloken kita kin kapndu alu logika kita manusia? Kuakap dekahen lang. Ras memang cara Tuhan bekerja tidak sama dengan cara manusia bekerja. Ya. E maka jadi perenungen ka man banta. Kadang-kadang kita terlalu memaksakan kehendak. Terlalu memaksakan keinginan kita. Sebab kehendak dan keinginan kita itu adalah logika. Wajar kal siakap. Kai si iarapken kita, kai si ipindo kita. Payo kal siakap, enggo me siukuri, enggo me sirancang-rancang. Tapi rusur kal si terjadi adalah di luar dari rancangan kita. Ya, uga maka banci bage? Uga maka banci terjadi bage? Arah ja nari dalanna? Ya. Enda rusur pertentangan i bas pusuhta. Ya, persoalan-persoalan si bage rusur si hadapi kita, la masuk akalta sehingga labo kita situhuna ras kalak rubat. Tapi ras dirita kita enda enggo rubat. Sehingga itu pasti akan berpengaruh ku bas kesehatan jiwata, kesehatan kulata. Erkite-kiteken rusur kal, ya, pusuh perukurenta ras situasi si lit la sesuai. Ya, la teraloken kita. Bage pe guru-guru Yerusalem, bage pe kalak Parisi seri. Daramina pe la akapna mungkin sekalak si sederhana, ya, sekalak si orang tuana la terkenal, tapi bisa memiliki pengaruh yang luar biasa. Janari enda dilakin i bas kuasa-kuasa kegelapan. Ya. Em si terjadi bas waktu si e. E maka perpulungen si nikelengi Tuhan Yesus Kristus, nina Yesus, ya, banci kin, katakenna ndai i jenda, banci kin setan pelawes setan? Banci kin setan pelawes setan? Ya. Enda nuduhken man banta, la mungkin kuasa kegelapen melenyapkan ntah pe melawan kuasa kegelapen. La mungkin kuasa setan mpelawes kuasa setan. Bagaimana mungkin suatu negara itu, ya, adi la sada penguasana, la sada sumberna, itu bisa bertahan dengan lama? Uga gelap melawan gelap. Hanya terang yang bisa melawan gelap. Jadi, enda pe jadi sada pemahamen ka man banta i bas wari Minggu enda. Ya. Adi lit persoalenta, adi kutah-kutah nai, adi bene sepeda motorna dahndu, labo katakenna ertoto kita. Labo katakenna ntah man serayanna, ntah man pandeta persoalen e. Tapi minter dahina dukun. Ya. Mamang kal ateku, nina. Uga ka maka banci bene padahal je ngaku, nina. Uga apa pe enggo lit kuasa-kuasa si mempengaruhi ah ndai, nina. Kuasa setan si ihadapina, ipakena ka dengan cara kuasa setan. Ise kin kapndu la memake logike? Apakah ia atau ise? Si ban me kapndu melawan setan ndai alu cara-cara setan. Arusna kita melawan kuasa kegelapan itu dengan kuasa terang. Adi banci kin kapndu, ya, kuasa kegelapan ndai, dukun-dukun ndai, mereken kedamen. Ya. Ya. Mereken pengelaris, mereken tambar. Kuakap sepanjang geluhna dukun ndai la banci sakit. Sebab ia enggo lit bas ia si e, lang sidah kang sakit kang ia. Mesera kang kegeluhenna. Adi banci kin dukun, ntah pe kuasa kegelapan mereken rejeki. Kuakap setengah Indonesia enda banci tukurna. Adi lit kin i bas ia kuasa si e. Banci kapndu ia pebayak bana, engkai maka kalak ngenca pebayakna, ia la banci bayak-bayak. Adi memang kin lit i bas ia e. Ya. Enda ngatakensa bahwa kuasa si lit i bas Yesus adalah kuasa Dibata si mampu mengubah segala sesuatu, si mampu mengubah kai si jadi pikiren-pikiren manusia. E maka katakenna i jenda, ola kal kita tek, ola kal kita ernalem. Kuasa kegelapan memang ada, tapi itu tidak bisa menyingkirkan kita kalak si erkiniteken man Tuhan. Terjeng biar-biarina nge ngenca kita. Kuasa kegelapan ndai la banci menyentuh situhuna fisikta, apalagi muat kesahta. Enggo ikataken Tuhan Yesus man banta, labo banci buatna kesahta, kecuali tek kin kam gegehen kuasana ngasang kuasa Dibata, e mungkin banci. Sebab tek kita. Kiniteken tek kita man kuasa kegelapan ndai itu ditunjukkan dari rasa takut. Adi mbiar kal kita terhadap kuasa-kuasa kegelapan ndai, jem enggo mis kita datna. Adi aru kal ateta, "Ih, lalah aku enggo kena, lalah aku enggo tama-tamana, bage kakap ndai, megatel kakap dagingku e kerina." Enggo mulai kita itarikna, enggo mulai kita ipengaruhina. Ras adi tek kita, kita mereken pikirenta, bahkan kita mereken dirita guna lebih mempercayai itu, jem kita bene, enggo datna kita. Lang situhuna, kalak si ikuasai Kesah Si Badia, la banci bengket kuasa kai pe si lit bas doni enda. Sebab kita enggo igalari lunas oleh dareh Yesus. E maka kai pe nina, ntah lit fenomena-fenomena si membingungken kita di luar dari pemikiran-pemikiran kita, situhuna kal e la man kebiaren. Itu terjeng mbiar-biari kita, erbahanca kita la fokus man Dibata. Tapi kalak si tetap fokus man Dibata, labo banci termasukina. Ya, labo banci termasukina. Sebab la banci kuasa kegelapan mengalahkan kuasa kegelapan. Hanya kuasa terang yang mampu mengalahkan kuasa kegelapan. Enda harus siinget i bas kegeluhenta. E maka selanjutna perpulungen si ikelengi Tuhan Yesus Kristus. Tuhan Yesus negasken kal man banta, man kalak si lit i bas paksa si e. IkatakenNa maka kalak si la ngakui Kesah Si Badia, adi kalak si ersalah man Dibata banci ialemi salahna. Tapi adi kalak si ersalah man Kesah Si Badia, ise nari si ngalemi salahna? Enda nuduhken maka orang yang tidak mengakui kuasa Yesus berarti adalah orang yang tidak mengakui keberadaan Dibata i bas kegeluhen enda. E maka, adi lit si begi kalak si menghujat Yesus, kalak si nokoh-nokohi kalak si tek man Yesus, situhuna kal labo kita si itokohina e. Labo kita si hujatna e, tapi Dibata. Ya. Bicara minoritas pe gereja-gereja i bas Indonesia enda, bahkan bas doni enda, i bas telu benua ninta ndai. Situhuna kal si segat atena e adalah Dibata si isembah kita. E maka adi kita kalak si dewasa rukur, labo ka kita rubat, labo ka terjadi konflik, erkite-kiteken kita mengatasnamakan membela Kristus. Uga ka nindu banci kita enda membela Kristus? Adi banci ngkapndu si bela pe. Adi man belan ngkapndu Dibata si isembah kita ndai, Dibata denga kin ngkapndu gelarna e. Dibata la terbela kita, Ia ngenca banci mbela kita. Dibata la terangkatken kita, sebab Ia ngenca ngasup si ngangkatken kita. Kalak si la tek, kalak si la ngakui Yesus i bas kegeluhenna, Sama saja dia menolak keberadaan kuasa Kesah Si Badia. E maka man banta i bas paksa enda, ula kal si raguken kuasa Dibata i bas kegeluhen enda. Ula kal kita la tek man Tuhan, tapi teklah kita man Tuhan si hadir i bas diri Yesus. Enda enggo ikataken bahwa dalam diri Yesus, ya, ada manifestasi Allah yang hadir. Ia me Dibata si tuhu-tuhu, Ia me Tuhan e. Jadi kalak si la ngaloken Yesus, e seri saja ras kalak si la ngaloken Dibata, ras dosana nina ndai la terampuni. E maka perpulungen si nikelengi Tuhan Yesus Kristus, kai dage aplikasina enda man banta i bas minggu UM enda? Kata Dibata si enggo seh man banta. Adi temata ndai ngatakensa kita enda ersenina erturang i bas Tuhan, berarti keberadanta sebagai kalak si tek man Tuhan, perkade-kadenta, kita ersenina ras erturang, enda lanai ibatasi oleh hubungen dareh. Lanai ibatasi erkiteken kita sada kuta, sada arisen. Lanai ibatasi erkite-kiteken kita sada negara. Adi kam si enggo pernah ku luar negeri, adi endekenna lagu kebangsaan Indonesia Raya, ntah pe endekenna lagu-lagu Indonesia, e gua pe kam merasa dekat kal ras ia. Ape ka endekenna lagu Karo, e mis kal si perkuanken. Ya. Sangat dekat, kita merasa sangat dekat. Kedekatan kita ersenina erturang, penggejapenta ersenina erturang, erkiteken hubungen dareh, erkiteken hubungen sada kuta, erkiteken hubungen sada negara, bage biasana. Bas gereja pe bage ka nge. Ya, tempa lebih siakap tanggung jawabta adi si lit i bas ia sada kejadin e sada kuta kita dibanding dengan la ka kita sada kuta. La terbuali kita, kita tidak munafik i bas e. Lebih ka kin siakap mehergana adi sada kuta kita. Ya. Lebih ka siakap mehergana adi sada merga kita. Ya. Pasti lebih ka siakap adi memang kin kita sada dareh. Itu sudah tanggung jawab kita. Tapi si ikataken oleh Yesus i bas teks ndai katakenna, i bas ayat 34 katakenna, "Nehenlah." Ya, sebab kalak si deban si reh i bas ku Yesus pada waktu si e, "Nen nandendu ras seninandu darat timena kam. Legina atena kam." Bage pe, nande Yesus ras senina-seninana, dia merasa sangat bertanggung jawab terhadap keberadaan Yesus. E maka usahakenna adi enggo kataken kalak, lanai sehsa Yesus e, legi kamilah. Ertanggung jawablah kami sebagai keluarga, bage me sura-surana. Tapi kai si ikataken Yesus? Erbahansa kita sengget kerina. Reh nina, "Ise si nehken peraten Dibata?" Ya. "Ise si nehken peraten Dibata, ia me seninaku, ia me turangku, ia me nandeku." Jadi perpulungen si nikelengi Tuhan, kinirsadanta i bas kegeluhen, i bas kita ndalani wari-warita, lanai kepeken sebatas ersenina erturang sada dareh. Tapi katakenna ndai jenda, "Ise si nehken peraten Dibata?" Berarti ise kalak si tek man Tuhan, ia me keluarga Dibata. E maka arusna persadanta i bas gerejata e adalah persadan si melebihi persadan hubungen dareh. Ya, si melebihi persadan hubungen sada kuta. Ras enda enggo mulai teridah. Ya. Aku si kuperdiateken Bandung enda, khususna kita Bandung Barat enda. Kehadirenta, misalna lit kejadin dukacita. Si jadi pengapul kal man keluarga si berdukacita, yang pertama itu adalah kita perpulungen, apalagi kita sada sektor. Padahal kita sada sektor e, sibalengen sere pe kita labo. Lo kita sitandan. Lo kita sada kuta. Tapi i bas situasi si enendu, e maka enggo bermasalah kal adi anggota sektorta lit kejadin dukacita, la kita melala muat bagin je. Ya. Enggo nambahi kecedan ukurna. Sebab bas tanah perlajangen enda labo lit adi iarapkenna kal seninana turangna sada dareh, labo lit. Labo banci erdalan adat e. Tapi erkiteken enggo kita ersenina ras erturang i bas Yesus, kai kap ndu dahin la terdungi bandung enda? Kerina banci terdungi. Enda me salah sada bentuk. E maka si ikataken i jenda adalah uga kita banci ersenina erturang i bas Kristus, e erbahansa kita tidak lagi membeda-bedakan. Enggo sigejapken i je bahwa kita enda adalah sada i bas Kristus. Ula kari bagi rusur kuan-kuan si begi kita, sada kiniteken nge kita, tapi la kita siteken. Megati kal terjadi bage, la ia tek man serayan sektorna, e maka man serayan si deban ipesehna berita-berita e. Duana labo benar e. Serayan ndai pe labo benar, si nehken berita ndai pe labo benar, kai maka la ia tek man serayanna. Berarti je lit si perlu man pekenan. Ya. Ersenina erturang i bas Tuhan. Bas gereja enda, i bas perpulungen enda, i bas persadan, i bas UEM si terdiri dari beberapa negara ndai, i je kita bertumbuh, i je kita sada keluarga i bas Tuhan, saling memperjuangkan kebenaran kata Dibata, sebab adi sekalak-sekalak kita, tentu kurang gegehta dibanding dengan ras-ras kita mempertahankan kebenaran Dibata. Ya. E maka perpulungen si nikelengi Tuhan, mari kelengi temanta si sada kiniteken, la gia lit hubungen dareh. Ula sibeda-bedaken. Ula kal kita siageng-agengen, erbahansa mejin, erbahansa mbiring kita. Ula sipebelin kesalahen. Ula sinen kekurangen temanta. Adi sekalak senina, ya, adi seninana ndai lit buatenna, sementara seninana si nguda misalna kurang buatenna. Adi kalak Karo, la kal atena cidahkenna kekurangen seninana. Tapi rusur kal ikatakenna, maka ia radu ras. Ya. La idahkenna seninana ndai, la ituduhkenna kekurangen seninana ndai. Tapi adi lit kencang si man tambahen, ya, kakana sintua ndai, iberekenna sen man agina si nguda, enda kari ban tambahna nina. Labo kataken kaka sintua ndai, "Aku nambahisa," nina. Tapi suruhna agina ndai. Bage pe i bas dahin-dahin si meriah i bas kalak Karo. Engkai maka sukut si tedis si ngerana, la si mada kerja ndai ngerana man kalimbubu, man jelma si hadir, tapi biak seninana, biak sembuyakna. Ya, kami nge enda si kurang, kami nge enda si lepak, la kal kami beluh ngajarken senina kami, sembuyak kami, nina. Lang teh jelma si nterem nge maka seninana ndai kurang beluhna. Tapi adi bas peradaten kalak Karo, kekurangen seninana e itu menjadi kekurangen seninana ka, kekurangen dirina. E i bas tradisi kita kalak Karo, ersenina. La ibelinkenna kesalahenna. La ia siageng-agengen, si erbahansa mejin, tapi sikuning-kuningen ia. Erbahansa mejile, erbahansa cerah. E maka perpulungen si nikelengi Tuhan, khususna kita Bandung Barat enda. I bas minggu UEM enda, melalui kinirsadan gereja-gereja, Isingetken kita, mari kita sitatang-tatangen. Adi lit kesalahen, mari radu ras kita merendahken hatita. Adi bas ogenta ndai uga si idah situasi si hadapi Jusup. Adi mungkin kita ndai bagi Jusup enda, tah mungkin labo kita ngasup ngalo-ngalo seninana si tehna kal maka ia erbahanca ia menderita, idayaken, ifitnah. Tapi reh nina Jusup, "Labo aku nggancihken Dibata guna mereken ukumen. Ula kal si pediat, janah ula kal si meriah siakap kalak si pernah erbahan la mehuli man banta." Ya, sada masa ia menghadapi masalah, sada masa ia sakit, sada masa ia bangkrut. Ula kal siakap meriah, hati-hati kerna kita si e. Ya, sebab megati meriah ka siakap si la bagi ukurta ndai ndatken hal-hal si erbahanca kecedan. Ya. Arah ogenta ndai iajari kita setiap konflik, setiap permasalahen banci idungi alu kerendahan hati, alu mindo kuasa si rehna i bas Tuhan. La meriah ukur Jusup ndai adi seninana menderita sementara ia i datas. La meriah iakapna. Tapi meriah akapna, sada keriahen akapna lit kesempaten guna banci nehken si mehuli man kalak si pernah erbahan la mehuli man bana. Meriah ukurna, i bas ia pejore senina-seninana, la hanya ia ngenca jore. Tapi seninana ndai pe kerina ngenanami, ya, keberhasilen ia sebagai pemimpin i bas paksa si e. E maka perpulungen si nikelengi Tuhan. La hanya secara pribadi kita enda bertanggung jawab, tetapi secara kelompok, secara komunal, kita enda bertanggung jawab nandangi Dibata. E maka guna banci kita nggeluh i bas persadan UM, ya, gereja-gereja di seluruh bagian negara i bas doni enda, tentu mustahil enda sidalanken adi la kin sibenaken i bas gerejata. Adi bas gerejata Bandung Barat enda pe labo kita saling sitatang-tatangen, labo kita saling mendukung. Adi lalap nge sibelinken kekurangen si lit, labo siakap puas atas kinerja kalak si deban, uga ninta erdahin dalam skop besar. Mis nge kita kari kalah adi iperhadapkan dengan tugas yang lebih besar. Tapi mari kita berlaku seperti Jusup, mari kita berlaku seperti Yesus. Dia tidak membatasi keleng ate. Dia tidak membatasi persahabatan. Dia tidak membatasi perkade-kaden, terjeng hubungen dareh. Tapi kerina semasa kita sada kiniteken, ya, man Tuhan, igelari Yesus, "Kam me seninaku, kam me nandeku, kam me turangku." Jadi enda akap kami kata Dibata si seh man banta i bas wari Minggu enda. Mari ras kita ertoto. Isehken kami bujur man bandu, Tuhan. I bas katandu si enggo seh man kami. I bas Minggu UM si iperingeti kami, si mereken kesadaren man kami, maka tanggung jawab kami la sebatas GBKP Bandung Barat ngenca, la sebatas GBKP enda ngenca, tapi lit tanggung jawab kami terbelinen. Maka kami si ikut bergabung i bas gereja-gereja UM, sada pengangkan ras perayaken kami, uga maka kami banci nggeluhken geluh kami i bas kiniteken ras pengarapen. Anem gia melala tantangen si lit, tapi tek kal kami kinirsadan kami erbahanca kami megegeh i bas menghadapi tantangen-tantangen si lit. Bujur Tuhan, i bas katandu si enggo mpersingeti kami, maka kami harus ersada, kami harus ersenina erturang i bas Kristus, sebab e kap si mpersadaken kami. I bas gelar Yesus Kristus reh kami man bandu. Amin. Perpulungen si nikelengi Tuhan Yesus Kristus, mari ras kita kerina tedis. Radu ras kita ngakuken kinitekenta, ninta dage ras-ras, "Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerintahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate jenari ikuburken, nusur ku doni kematen, peteluwariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa. Jenari reh me Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin." Perpulungen banci kam kundul. Mari kita ersikap-sikap ngendesken persembahen pengataken bujurta man Tuhan. Kata Dibata si seh man banta i bas kita ngendesken persembahenta, Dibata mbabai kegeluhenta arah perubahen, la siangkan ras nggeluh si serap-serap ku bas persadan si paguh i bas Ia. Dibata si negu-negu kita alu keleng ateNa, kerina keperlunta enggo isikapkenNa. E maka arah kebaktin enda mari siendesken kegeluhenta jadi persembahen si nggeluh erkiteken keleng ateNa. Tupung sisehken persembahenta, mari sipuji Tuhan rende kita i bas Kitab Ende-endenta 343. Pasu-pasu bas Tuhan nari, gejapken kami tep-tep wari, bas paksa masa geluh kami, Kam me kap tetap singkawali. Pasu-pasu bas Tuhan nari, jadi pergegeten di kami, guna ndalani wari-wari si rehna bas Kam Tuhan nari. Pasu-pasu dage, o Tuhan, persembahen kami anakNdu, labo ka penenda metunggung, persembahen si enggo pepulung, ajarindu min kami gelah min tetap ngasup mere man Tuhan. Bengket kita ku bas pertoton persembahen ras sapaat. Mari ras kita ertoto. Sehken kami bujur bandu, Tuhan, i bas kesempaten si iberekenNdu man kami, i bas kami ngataken bujur nandangi Kam. Kerina pasu-pasuNdu si enggo iberekenNdu man kami, sada bagin iendesken kami jadi persembahen si nggeluh. Adi Kamlah masu-masusa, banci enda kerina ipakeken gerejaNdu, guna tetap melayani Kam i tengah-tengah perpulungenNdu. Kerina pasu-pasuNdu si tading i bas kami, ajari kami makekensa bagi si ngena ate Tuhan. Terpuji gelarNdu arah kai si lit i bas kami. Bapa si ni Surga, i bas paksa enda itotoken kami kerina perpulungenNdu si hadir i bas ibadah Minggu kami. Tuhan, keleng ateNdu ola erleka nandangi kerina perpulungenNdu. Kam si ngelayasi pusuh perukurna, sampati ia i bas tiap perbeben si lit. Sebab ieteh kami i bas Kam, i bas tanNdu lit lalap jalan keluar. Bereken kesehaten si sempurna. Jaga kawali kami khususna i bas pandemi COVID-19 si seh i bas paksa enda la erngadi-ngadi. Jaga kawali kami. Tapi la erbahansa enda aru ate kami, mbiar kami, apalagi ngadi kami erdahin. La kami mbiar, Tuhan, sebab Kam sekawal kami. Tapi la ka kami melantar i bas kami njaga diri kami. Tuhan, totoken kami pe kerina pendahin ras usaha perpulungenndu. Tuhan si masu-masusa, gelah i bas setiap usaha pendahin si idahiken perpulungenndu, banci enda mereken kesejahteraan nandangi kegeluhenna, tercukupi kerina keperlun kegeluhenna. Bapa si ni Surga, bage pe i bas paksa enda itotoken kami kerna anak-anak kami, baik i bas persekolahenna, Tuhan, pasu-pasundu. Bereken ketutusen ate, semangat man bana i bas ia tetap ngikuti pembelajaren baik secara online, si i bas paksa enda tetap denga ilakoken. Tuhan mereken semangat man bana. Bage pe itotoken kami kerna anak-anak kami si enggo ndatken dahin. Tuhan si mereken kemampuan gelah banci ia terandalken i bas pendahinna. Totoken kami pe kerna anak-anak kami si rikutken usiana enggo min iakap kami banci ndatken teman geluh. Tuhan, berekenndu kesempaten gelah anak-anak kami enda banci erjumpaken teman geluh si sentudu ras peraten Tuhan, si iarapken orang tua. Bapa si ni Surga, jaga kawali anak-anak kami enda. Kam Bapa si mereken si mehulina i bas masa depanna. Bapa kami si ni Surga, bage pe itotoken kami kerina serayanndu pertua, diaken, emeritus ras pandita, si melayani Kam i tengah-tengah runggun enda. Tuhan si masu-masu kami, Tuhan si ngajari kami gelah tetap kami semangat i bas ndahiken dahin pelayanen kami. La terhalang pelayanen erkiteken pandemi enda, tapi tetap kami ngasup menempatken diri kami i bas pelayanen-pelayanen si lit. Tuhan, i bas paksa enda itotoken kami pe kerna kerina dahin-dahin gerejandu si enggo irencanaken i bas sada minggu enda. Tuhan si masu-masu, gelah kerina kegiatan-kegiatan gerejandu pe banci ilakoken kami alu mehuli. Bapa si ni Surga, i bas paksa enda itotoken kami kerna kerina perpulungenndu si lit i bas keadaan kurang sempurna kesehatenna. Tuhan si njamah daging kulana, sempurnakenndu. Bage pe itotoken kami kerna kekelengen kami si lit i bas keadaan sakit i bas paksa enda. Totoken kami kekelengen kami, pertua Bapa Margareta Ginting, si bas paksa enda isolasi mandiri i rumah erkiteken COVID-19. Tuhan, mekuah atendu, Kam si masu-masu, Kam si mereken semangat, Kam si mereken pengharapen, maka ia pe banci malem i bas virus enda. Bage pe itotoken kami kerna kekelengen kami keluarga Bapa Hilkia Perangin-angin sada jabu. Tuhan si masu-masu, si mereken semangat, enggo nterem kalak ipepalemndu erkiteken virus enda, yakin percaya kami, kekelengen kami enda pe banci ka ipepalem Kam i bas virus enda. Bage pe itotoken kami kekelengen kami nande Yosep Sembiring, i bas piga wari enda ia iopname erkite-kiteken ndabuh ia i kamar mandi. Tuhan, Kam Bapa si mereken pemulihen kesehaten, sempurnakenndu nahena, mekuah atendu i bas masa tuana. Tetap Kam si mereken pengarapen, maka bekas jamahen Tuhan, kekelengen kami enda banci sempurna nahena, banci sempurna kesehatenna. Tuhan si mereken semangat man bana. Bage pe Tuhan, i bas paksa enda ertoto kami nandangi keluarga Nora nande Andres Pandia, bage pe keluarga Bapa Alex Pandia, bage pe keluarga kemahenndu Pertua Emeritus kami Bapa Armiana Sitepu. I bas kelawesen anak i tengah-tengah jabu, i bas kelawesen bapa i tengah-tengah jabu, mekuah atendu, Kam si ngapulisa, Kam si mereken pengangkan si payo, kerna situasi enda maka ngasup ia ngalokensa kejadin enda. Tetap itatang-tatangndu khususna Nora. Tetap Kam si mereken kesahndu si badia. Maka i bas kejadin enda pe ngasup ia, Tuhan, terus ngelanjutken kegeluhenna. Kam si tetap masu-masu anak-anak si itadingken kemahenNdu enda, maka la terpengaruh ku bas kejiwanna, apalagi i bas kinitekenna. Sebab Kam kap si memelihara kami, anem gia itadingken nande ras bapa. Tuhan tetap erkeleng ate, Tuhan tetap ertanggung jawab nandangi kalak si erkiniteken nandangi Kam. Kam si ngapuli kekelengen kami enda. Bage pe totoken kami nandangi kekelengen kami keluarga Nande Erlita. Enda pe Tuhan, Kam si ngapulisa kekelengen kami enda mekuah atendu. Kam si ngelayasi pusuh perukurna maka ia pe lampas terapul i bas kelawesen bapa i tengah-tengah jabuna. Bapa si ni Surga, bage pe i bas minggu enda itotoken kami kerina perpulungenndu si enggo ngendesken persembahen, baik persembahen pengataken bujur, bage pe persembahen i bas pengadan tapak gereja perpulungen Purwakarta. Totoken kami keluarga Nande Ronald Surbakti, keluarga pertua Bapa Rendi Purba, bage pe kekelengen kami si la tersinget kerina gelarna, baik i bas sektor-sektor. Tuhan si masu-masu, la ia kekurangen, anem gia ia ersembah nandangi Kam. Pasu-pasundu tole kegeluhenna. Bage pe Tuhan, totoken kami kerna kekelengen kami si berulang tahun i bas sada minggu enda. Totoken kami kekelengen kami Dean Ginting, Chandra Ginting, Bapa Brenta Purba, Brilla Ivana beru Sembiring, Rehulina beru Surbakti, Nora Nande Armiana Sitepu, Nande Alvaro Sembiring, Bapa Dio Gurusinga, Nande Dika Purba, Yuni Kartika Depari, Pertua Bapa Praja Tarigan, Nande Nanda Manihuruk, Pertua Emeritus Bapa Namo Ginting, keluarga diaken Bapa Meta Surbakti, keluarga Bapa Seren Ginting, keluarga Pertua Bapa Frijia Sembiring, keluarga Bapa Sri Devi Ginting, ras keluarga Bapa Epidonta Ginting. Tuhan si masu-masu kerina keluarga, kerina kekelengen kami si ertambah usia i bas kegeluhenna bage pe usia perjabun, meriah malem atena. Janah sepanjang kegeluhenna tetap ia ernalem nandangi Kam. Bahanlah maka i bas bertambahna usiana, bertambahna usia perjabunna, reh itandaina Kam, ras reh igejapkenna keleng ate Tuhan i bas kegeluhenna. Bapa si ni Surga, i bas kegeluhen kami, i bas bangsa ras negara kami, Tuhan tetap erkeleng ate nandangi kerina pemimpin-pemimpin, bage pe kerna kerina kami rakyat Indonesia enda. Bereken kesejahteraan man kami, bereken kebijaksanaan man pemimpin-pemimpin kami, gelah ia pe banci memerintah alu benar, alu adil. Janah kami pe banci nggejapken kegeluhen si tenang i bas negara kami enda. Bujur Tuhan, melala denga kel ate kami si pindo kami, tapi yakin percaya kami, sepanjang kegeluhen kami tetap Kam si ngarak-ngaraksa. E maka alemi kerina kekurangen salah lepa si bahan kami, gelah sepanjang wari enda tetap kami ngaloken pasu-pasu si rehna i bas Kam nari. Alemi kerina kekurangen kami, gelah ola kal tondel perkuah ateNdu man kami kerina. Bujur Tuhan, kerina kami si enggo muat bagin i bas ibadah enda. Tuhan, pasu-pasu pelayanen kami, i bas kami mempersiapken diri kami guna muat bagin i bas ibadah Minggu. Tuhan, terus si masu-masu kami, kesehatan kami, keluarga kami, ras kerina aktivitas kami. Bujur Tuhan, enda me pengarapen kami, endesken kami pertoton enda erkelangken Kristus Tuhan kami. Amin. Mari ras kita kerina tedis, mari sisehken perpadanenta man Dibata. Selaku anggota keluarga i bas WEM, kita ikut nehken Berita Si Meriah erpalasken sura-sura Tuhan. Sura-surana e teridah min i bas kita ngelai jadi pasu-pasu man doni enda. E maka mari si buat benih, tamaken i bas tanta si terbuka, alu dem kiniteken man Tuhan mari si penangkih pertoton sapaatta. O Tuhan, i bas paksa enda nterem turang ras senina kami si sakit. La lit pendahinna, anakna, anak jabuna idilo Dibata erkiteken pandemi Covid. O Tuhan, pulahilah kami i bas pandemi enda nari. O Tuhan, sampati kami guna ngamburken benih keleng ate ras kiniulin ku bas doni enda. Ertoto pe kami nandangi kerina pemimpin i bas negara kami enda, o Tuhan, subuk lembaga pemerintahen, lembaga agama, ras kerina lembaga masyarakat si lit i bas negara kami enda. Bereken min kepentarenndu, Tuhan, gelah ngasup ia mimpin ras erdalan i bas keadilen, bage pe i bas kebenaren, Tuhan. O Tuhan, sampati kami guna ngamburken benih ras kengasupen guna erbahan sistem kepemimpinen si terbuka ras bersih. Itotoken kami pe kerina anak-anakNdu si nguda denga, o Tuhan. Jagai dingen ngasup ia i bas ngalaken tantangen jaman enda. Pedauh min ia kerina i bas narkoba, pergaulen bebas, ras pengaruh si la mehuli arah perkembangen teknologi enda. O Tuhan, sampati kami i bas ngamburken benih ermediate nandangi anak-anak si nguda. Ertoto pe kami nandangi kerina gerejaNdu, Tuhan, khususna gereja-gereja i bas anggota UM. Sampatilah gerejaNdu, guna ngelai ras jadi pasu-pasu man doni enda. O Tuhan, sampati kami i bas ngamburken benih nggit muat bagin i bas kerina dahin-dahin gerejaNdu. Iendesken kami lembaga misi UM enda ku bas tanNdu, Tuhan. Pepaguhi kinirsadan kami, bage pe gelah arah kinirsadan kami banci sisampat-sampaten i bas mendukung kerina program pelayanen si lit i bas UM. O Tuhan, sampati kami i bas ngamburken benih kersadan ras muat bagin i bas kerina program pelayanan si lit i bas UM enda. Enda me pertoton sapat kami, Tuhan, iendesken kami i bas gelar AnakNdu Yesus Kristus. Guna mpeteguhi perpadanenta man Dibata, mari sipuji Ia alu ras kita rende Kitab Ende-endenta 327. Tuhan Dibata si nemani, seh jumpa ka kita pagi, Ia tetap singkawali. Tuhan Dibata si nemani, seh jumpa kita jumpa ka, Dibata si pejumpa kita. Seh jumpa kita jumpa ka, Dibata si pejumpa kita. Tuhan Dibata si nemani, tadingna cilinggemanndu, pedahna pangan tendindu. Tuhan Dibata si nemani, seh jumpa kita jumpa ka, Dibata si pejumpa kita. Seh jumpa kita jumpa ka, Dibata si pejumpa kita. Mari ras kita ertoto bagi niajari Tuhan Yesus ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup i bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi nialemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si ilat nari. Sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Bengketlah ku bas kegeluhenndu si tep-tep wari. Tetaplah kam ngelai ras jadi pasu-pasu ku tengah doni enda. Guna jadi gegehndu, alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kam. Siang ayo Dibata ersinalsal i babondu, janah melias ateNa ngenehen kam. Itatap Dibata ku kam, janah malem atendu ibahanNa. Amin. Puji Tuhan, kebaktianta enggo erdalan alu mehuli. I bas pengujung kebaktianta enda, mari kita bengket ku bas paksa teneng, paksa teneng si benaken. Amin. Selamat hari Minggu. Isuruh Dibata si keleng-kelengen, si sampat-sampaten, asa kengasupen, mbue mekap tuhu si man bahanenta, radu ras kerina kita ndahikenca. Palas tanam pati, em ate mekuah, nusi Tuhan Yesus enggo kap nampati. Meriah ukurta adi teman pula, masap kebiaren, cedat ate jadi. Isuruh Dibata si keleng-kelengen, si sampat-sampaten, asa kengasupen, mbue mekap tuhu si man bahanenta, radu ras kerina kita ndahikenca. Kalak si ngikutken kata Tuhan Yesus, terangina doni ras kerina isina. Teguhlah temanta, gelah ola celus, situduhken dalin, gelah ola mampa. Isuruh Dibata si keleng-kelengen, si sampat-sampaten, asa kengasupen, mbue mekap tuhu si man bahanenta, radu ras kerina kita ndahikenca.